see jõud, kui mina olen harjus. Ma olen IT-sporti juht, ehitan mobiilite tarkvara, kus aitavad jääks. Vabal ajal tegel on selle. Mitu korda sa oled Ukrainasse olnud? Täpselt ei tea, ma arvan kuskil kuus. Kas sa oled iga kord sama seltskonnaga läinud? Enamus. Meil on üks punt, keda me kutsume konvoiveteranid, kes on käinud enamus rippid kaasas. Minul on käinud üks kord ei vahele, siis mul oli muu event. Siis ma tegin selle hiljem järgi, algul plaanisin üksi minna, aga siis mulle ikkagi tekis mingi konvoi külge. Läksime, tookord viisime viis autot. Mis linnadesse käinud kaasas? Esimene käik oli Lvivi ja sealt edasi on kõik süüda Kiievisse. Ja siis me oleme Kiievi ümber käinud, vaatamas, et mis toimub. Kõige hullem oli Ostume. See on see, kus oli see suur lennujaam ja suur lennuk. Ja seal olid majad, kolmandik majas kuhu keskel. Ja lõunad. See oli ikka veel haisus, aga võtsin nii. Ma tean, kui see küsimus kõige rohkem meelde, see, et inimesed ei anna mõtlad vahest. Need Ukraina kutid, kui neil oleks lääne relva, siis nad ilmestas kireloppe kõik on meil. Millal te olete kõige abis omanud? Ei ole seda. See ei ole, kui sa ei tunne, et see on nagu hirmus abis oleks. Sa nagu tajud, okei, kõik asjad ei ole see, aga kui oled seda, et äkki nüüd ülegi võtta. Sa rääksid taksolugu, siin poole. See oli esimene kord, kui tagasi tulime, siis läks tagasi tulles kõik valesti, mis ei linnud. Võtsin hommikul jälle kuuese bussi, mis otsustas väljuda lõpuks 12, seniga ootsin bussis. Jõudsime üle piiri ära, oli umbes 200 km varsse, mis läks meil bussvetki. Siis me õnneks leidsime Tartlast, saime takso. Selle taksoga Varssel, see oli eriti tore. Võtsime takso, et selleks kellaks Varssel olema hakkas jõuvalda. Takso, jah, jõuab, siis läks Tartlasse poodi. Ma annan, võtta kiireks selle. Tüüplasin mingi poole minutiga kuuma kohvi sisse endale ja siis me läksime terve teumas 180 Varssel. Aga see buss läks katki, kas keegi tahtis teiega takso peale mulle? Oh, jah, väga, see oli nagu... Ja see oli võibolla tõesti see hetkus nagu südamurkuse. Teatrine polna oli see võimalus. Ma tegin lihtsalt takso ja sõidan Varssavisse versus. Kogu ülejäänud bussides inimesi pidi jääma ootama uut bussi. Kõrvistas jõuab sinna 10 tunni pärast. Kas keegi tuli teid või ennast teie taksole pakkuma? Jah, ära me oleks ka võtnud, kui meile oleks inimesed. Me algul arvasime, et meil on 7-2 auto, eks me olime kutsu vanem paar. Mõtlesime, et kui on takso suvame, et võtame teid kaasa. Aga jah, me olime ise olime üks neljane seltskond. Pressisime enda sinna autosse ära. Ennist rääkisime Jayga, kes mängis kummitatud maja koridoris klaveriks. Miks ei olnud hea mõte? Sellepärast, et me ei taimalt seda mõelda, et see maja oli varem venelaste käes. See oli vana laste aed, kool/laste aed. Ja sellega see oli venelaste käes, vene sõdurid elasid seal. Ja me ei taimalt vaata seda, et keegi võis olla jätnud sinna lõksud. Sellas see klaveri seal on mingi granaadi, et saad õigele noodile pihta, käib ka puu. See klaveri mitte kontrolli, kui ei olnud tark lükke, aga õnneks oli kõik korras midagi juhtunud. Aga seal oli küll hästi palju kiine, et igal pool kuru peal oli sildid, et enam uut lastus kuru, see on mingi. See oli ka osa meil. Kus esimest korda läks käimisse, siis sa ei olnud valmis seda perele rääkima. Miks sa ei olnud ja mis sa ütlesid ja mis sa teed? Jah, perekonna. Ma arvan, ma mõtlesin, et ma ei ütle perele mitte midagi, et ma lähen aga siin kutsuti sööma või midagi sõkkes võitsin, et ma lähen saarema surfama nädala vahetuseks. Et selleks hetkeks, kui on nagu ma tagasi oleks olnud, siis võib juba öelda, et see on safe. Aga jah, kui perele ütlesin, et ma lähen saarema surfama, siis kui ma tagasi Eestisse jõudsin, siis ma
nii-öelda tunnistasin üles. Peamine on see, et minu, ma olen ise mõelnud selle peale palju tegelikult. Peamine on see, et ma tee midagi. Iga väike asi nagu kohtub Eestis on üks 1,5 miljonit inimest, iga üks teeb väikese grammi, siis mida, et saab peal ja kõik aitavad. Täna siin enamus ilmselt ei jõua autosid osta, aga kamba peale ilmselt saame ühe auto raha kokku.